Bonjour deoc'h tout. Niverus omp hiziv, niverusoc'h eget kustum. Setu bonjour da tout ar re a zo deuet hiziv. Hag a mechañs e teu en-dro. Un dra a-bouez a vo lâret gant Robert Bouguion aujourd'hui, hiziv, diwar-benn ar vartoloded a zo bet kollet ba tourmant bras a zo bet. Met a-raok 'm eus traoù da lâret 'm eus. E-keñver an deiziadur, an deiziadoù ma peus c'hoant, cheñchamantoù a vo evit miz Genver betek miz Meurzh. Met amzer zo evit ra. An abadennoù a zo bet a zo gwell bremañ er miz ar gwener kentañ ar miz hag a E miz Genver e vo an Gwener diwezhañ. Met amzer zo da welet un dra. Hein. Goude Jean-Paul Kerdanvat a bed a bet anv evit mont da wel Mel Loretta, le moulin de la Lorette e Plogoneg. Ar re n'eus c'hoant mont dav eo deuet lar Bradin ha goût giz-se Jean-Paul a ouzo pet a dud a vo. Hein. Ha un dra a-bouez oa, 'benn digwener a zeu, Rakreset oe ober ur gentel, peogwir ur gentel bep miz a zo, met digwener a zeu ne vo ket ur gentel, met bannet vo ur film, pevar filmig savet gant Claudine Souron ha Jean-Pierre Durand. Claudine Souron ha Jean-Pierre Durand a zo anvet brudet-tre memes e Penmarc'h. Bep bloaz memes muioc'h gra metra e bannenn filmoù e Keriti. Ar sal sinema. Ur bern plijoù o deus goneet evit ar filmoù-se hag ar pevar filmig a zo bet troet e brezhoneg. Diskouezet, diskouezet int bet er Malamok gwechall dija evit Dartmoor. Setu lod ac'hanoc'h n'eus gwell un dra soñjomp. Setu dav vo lâret da tout an dud dont peogwir dra zo pennoberennoù a vez lâret un dra des chefs-d'œuvre. Setu 'benn digwener a zeu nin 'doe soñjet ober ur gentel evit sevel ur skrid peogwir ur genstrivadeg, ur c'hoñkour e vo e pennad evit le salon du livre. Ar gentel-se a vo gwelet ar Gwener goude 13 metra 18. Goude, evit ar skeudenn bloaz, Maryse n'eus deoc'h un tamm patar, donc pour les cotisations, donc Maryse vous a donné le bout de papier, 16 euros hein, e gredan. Tout an dud n'int ket blijet da baeañ, kin ar re a div ingal perak. Un dra bennak oa, Maryse n'eus lâret din Lardra evit l'Assemblée générale ar gwellañ masklet ar gwellañ masklet vo da an 19 eus viz Here hein. Donc le 19, donc ceux qui veulent venir à l'Assemblée du Gouelan masqué peuvent venir le 19. Setu bremañ e lezomp ar gomz gant Robert. Int eus ar mikro, Robert. Nann. Ya, bon, le 60, non pas pas 60, penaos e lâret, bloaz 60, 1925, ba, ba, ba Kiriti, dirak Kiriti. Ya, 99. 15 war taol deus an daou anv sauvetage deus koll e vuhez. An dra zo tabarneg trist. Mais bon, tout a re neuze o mell-kourj. O mell-kourj, penaos, peger, mais bon, zo, me zo veilh en partie da deus ar vag sovetech Penmarc'h, ar priñs Eckmühl. Mais bon, pa zo an intervention, me zo prest deus tu vivon, mais bremañ ba vag sauvetage zo daou voteur zo e kaout chañch du lâret traoù ebet. Setu n'eo ket mi memes tra. N'eo ket mi memes tra. A-raok e voe ar paotr-se ha tout tout an deiz-se, an den-se, ar gwaz-se zo voe o bern gourj. Ha me zo bet da saluañ saluañ tout tout ar re peogwir n'eus ket ober tud zo kaout ober tout tout pep pep zo gwell gant Setu an tempête voe a-baroù voe aet war mor deus deus enfin a-raok an deiz a-raok an deiz e gouze voe deuet an amzer vat voe deuet Bar miten evit degas eus ar miten ma tre hag un tammig a-raok ma tre ar bagoù saote e oa deus tu vi eseet d'ober ur bennak hag ar bag saote de Saint-Père eñ eo kuit traoù honneur honneur kaezur deus ar gougastilh ha n'oe bet o mell o mell penaos o bern-dour o bern-dour eñ a oa deuet quasiment à la verticale tout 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 an équipe e jovet bann e-baezh tout an équipe e jovet bann e-baezh ha ket sur zo daou pe dri n'oe réussi da ni sauveter quoi. Ha Marion voe Marion e parti eus ar re a voe bet ket sur reizh martolod kollet kollet voilà e penaos e a vag sauvetage all penaos e voe kont ha kontez de penaos Fouché Fouché ivez eñ eñ voe bet eñ voe sorti eus a-raok Ne subis memes bernoù giz a Lion Dufour ha n'eo ket tout enfin quasiment tout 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 en équipe peogwir eo bet ket sur seizh martolod n'eus kollet e vuhez. Voilà, ha goude n'ouzon ket penaos zo brevet buan. Buan n'eus ket bet o n'ouzon ket matre int sorti enfin tout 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 ar manœuvre zo n'eus lakaet matre un eur evit daou matre tri n'ouzon ket. Mais bon, an a pal ba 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 ou war mor a lez ba ba bar mor ba ba ban ba bar mor setu n'eo ket aes da Ar Mayenne moilat bet Lerding mais ça na me soñj a zo tennig farsus mais ben voe bet an anniversaire a Kant vloaz deus an dra-mañ. Bet eo bet Banniel Skiriti eo bet o navean. Maion ne lâr din ya eo klañv eo. Ne lâr din Didio da Glazanoù gant ar ouiet Setu oa bet Klaznay e oa Klaznay d'an iliz hag ouzh e oant ba echu d'an avern oant bet tout ba Cimetière ba Keridi. Ha là a oa leizh tud. A oa ar prefet a oa tout ar porte-à-vente a oa ken diskour adarre et puis e on a din oa gaivoz gaikan n'eo ket valez ne oa ar re met me eo bet blijet da c'hoazh gantañ. Hag Goude e voe bet o bar-fourmaj 'ba Welcome Bar, a voe bet o bar-fourmaj. Ha kozh e oa ivez. Ne oa ket kaout mui da e daol, setu pa voe deut matre raok Kastilh, eñ a lâr din kazonoù 'ba gêr, kazonoù 'ba gêr. Setu me kazonoù, kazonoù kozh 'ba gêr. Ha moe lakaet ma ne gwelet. Oen da vat e vont kuit e eñ lec'h din n'eus ket kuit d'ober. Penaos poent eo din e vont kuit. N'eus ket kuit d'ober. A zo o voter Rom ba ba de lui ha 2000 trap 2000 ma vo chut a votailhoù e mete ya kuit. Ya, setu bandigwil met me lay atao a boad. Poent e vanik et puis ba oa chut oa ket lein ar voter Rom e ur Tant oa ket bet kaout konvi ma daou evit dro. Aon oe kontet din penaos oe oa bet enfin n'eus ket soñj ebet de tout an truc mais tout an traoù mais Voit da vaout e yud. Ba n'eo pa daou pe dro pe tri banne gros voit da vaout e yud lardeg penaos voit ar vrid. Ah, setu pa vez chouit, pa vez chouit da vot Rome, e voet kuit. Mais soñj mat hon eus d'an adarre, ket sur an dra zo n'eus mark an anv bern. Se n'eo ket sur, sur on eus. Peogwir me 'meus ket disoñjet an dra-se. Meus ket koñset disoñjet an dra-se. Me ivez ganeoc'h Katak, me ivez get glask hor vab Gamayon. Ya, n'eus ket bet d'ober traoù tonton Michel peogwir gwell eo ar foto n'eus bet 2000 N'eus bet da n'eo ket bet récompense da vein eñ tout pezh n'eus ket peogwir gouzout n'eus bet war ben traoù mais gwir eo n'eo ket bet récompense anezhañ. En e voe un den chik en e voe kaolet. Diaes eo, ba evet daou pe dri banne eo diaes hein, e-giz ar re all met diaes eo. Ha ba emañ miz Du 78 emañ. Ha me voe e komandet ar spioù, ar spioù oui, a oan bet oan ruilh ba sud deus an Irland ha moe kin daou zevezh mor. Setu moeo mi a vit dek devezh d'ober. Abaoe ma gwreg neuze kas an telegram din hag Conquer Radio ha neuze lâr din tonton Michel zo marv. An itram zo setu amañ n'oa ket gwraet ni ai ar sac'h war-raok ni a tout an traoù a ro ter a oan deut diouzhtu war an itram ha n'on ket kaout chom war mor a-walc'h. Me o bern reconnaissance evit ma youn. Ah oui, peger a daou vag sauvetaj voe sorti vi ar bagou chalutet tan n'ouzon ket ne voe ket chalut ar matre d'o filer ar matre. Peger ar mor a voe deuet an eil voe sut deus. Keridi, ba en eus tu da amour sevel deus tu, amour vo bras deus tu memes taol. Arriv eo bet trapet valezet, bon, D'amzer deus an amzer-se e voe ket bagoù vizoù brav, ne voe ket motorioù bras, e voe ket kaout da vont buan neuze. Setu ma vez bet ba tre bagoù vizoù brav ket ra bet tro. Met diaes e voe bet an aze hag ket sur Ma Yann zo bet market gant e frañs, ket sur, voe bet zo dit en deus gard deus tout an dra zo chom ba disvenn hag a gouzi pa e buhez sur tout an dra de temps en temps. E voe neuze 23. 23, 23, oui. Ouais, setu oa ket kozh, hein, ne voa yaouank. 23, ouais. Yaouank voa yaouank. Amañ e weler n'eus ebet evit savetaj ar Huerta. Hag ar bloaz paseet nin n'eus studiet un tammig ar ar savetaj-se hag gant Souron ha Jean-Pierre Durand ur film a vo war-dra savetaj ar center Huerta, Mikel Arroué a brego ba film hag a Jean-Lucas a oe bet ganam ar bloaz paseet. Setu ur film diwar-benn dra a vo 'benn digwener. Si, ouais. Ben oa bet an naufraj a Huerta, oa bet eñ ne bet pevar tron muioc'h memes gailhol. Peogwir ar mor a oa intrañ. Eñ ne oa ket hag a oa savet e oa Yeun hag gailhol hag an avion a voe ne oa ket Pevar evit pemp tro ha n'hell ket sur dek da ba youl bep taol. Setu neuze sav-dit en tant en tant mir en tant qu'an tud an diwezh. Ober merit deus ket Tout ar spagnol bet zo bet Mais oa ket memes tra giz an taol-all pe peogwir mou a voe voe an amzer val voe voe mais ar vag ar chalutier de l'espagnol voe deut war zerc'h pe setu n'oa ket mui n'oa ket memes tra tamm memes tra ebet. N'empêche Matre ma vi ket ga youl a ray evit bekol tout. Kalz a dud amañ a zo deuet peogwir deus bet tud deus o familh. Ah ya, setu amañ e weler an anvioù ivez, setu metra lod ac'hanoc'h a anvez ar re zo merket peogwir ma zo tout anvioù eus Penmarc'h, hein, Berrou, Kamiou, Kalve, Kalve, Karval, Koseg, Ardikol, Elgoar, Elgoar, hag ya. Bonsoir tout le monde. Je ne vais pas vous parler en breton parce que je suis bilingue, si vous voulez. J'ai baigné dans le breton et je n'ai jamais parlé breton. On parlait en français dans ma famille. J'avais une grande-tante qui ne parlait pas français. Donc nous, on lui parlait en français, elle nous parlait en breton. Donc mes parents parlaient breton aussi. Je suis née à Kérity et je suis la petite fille de Henri Kerlor, celui qui est décédé sur le canot de sauvetage de Kérity, qui était donc volontaire ce jour-là. Et, Henri Kerlor, en Henri Kerlor, donc du comte et comtesse Fouché. Donc je suis venue parce que ça concernait ma famille et je voulais aussi entendre Monsieur Bouguéon parler le breton bigouden parce que. J'ai longtemps écouté RBO et depuis que des gens comme Bernez Rouz qui ont quitté maintenant le nouveau breton appris à l'école, je peux vous dire sincèrement que je ne comprends rien du tout, donc j'ai un peu arrêté d'écouter RBO. J'allais aussi au CLC quand il y avait la semaine bretonne où celui qui faisait l'animation, donc, et puis les pièces en breton, donc on ne comprenait pas non plus trop ar Rouvagan puis en Finistère, mais bon, mais c'est pour ça que je suis venue aussi. Alors, excusez-moi, je ne peux pas vous expliquer ça en breton, mais je comprends tout ce qui se dit là. Et est-ce que c'est vous qui aviez une question aussi? Je suis pas Pardon? sûr. Est-ce que c'est vous qui aviez une question sur l'endroit où étaient enterrés ces gens-là? Alors, oui, parfaitement, il est enterré au cimetière de Kérity, parce que, de Penmarc'h, pardon, et si vous faites le tour du cimetière, les tombes, elles sont encore reconnaissables parce que je pense que, je ne sais pas si c'est la société de sauvetage en mer qui leur a donné une sépulture, parce qu'ils ont une inscription, certaines tombes ont été refaites, et moi je pense refaire celle de mon grand-père, que des petits cousins ont abîmé quand ils ont enterré leur... Mon grand-père s'était marié 2 fois, donc il y a une inscription où c'est marqué qui sont donc décédés sur le comte et comtesse Fouché de Kérity, et ils ont à peu près tous la même stèle surmontée d'une croix. Donc il y a beaucoup qui ont refait les tombes, mais ils ont gardé, moi je pense, gardé l'inscription d'origine et mettre une pierre neuve. Mais ils sont au cimetière de Penmarc'h. Ils sont regroupés? Ah non, pas du tout. Les tombes, il y a, ils sont, il y en a plusieurs dans, quand on rentre dans le cimetière de Penmarc'h, sur la gauche, pas loin du mur qui sépare de la route, où il y a l'arrivée d'eau, là. Si vous allez là dans les allées, dans, alors attendez, vous allez à peu près au milieu de l'allée qui longe le mur. Si vous tournez un peu sur votre droite, là, vous allez en voir dans l'allée de mon grand-père, il y en a au moins deux ou trois. Enfin, je ne peux pas tout vous dire, peut-être qu'après certaines ont été changées de place, mais elles sont au cimetière et ici. Hein. Et pour vous, madame, c'est quel nom ? Calvé. Calvé. Laurent. Ah oui. Donc, son petit-fils est ici. Oui, oui, oui. Yeah. Oui, je vais parler comme petite cousine. Je comprends très bien le breton, mais je le parle moins bien, je parle un peu, mais pas suffisamment. Donc j'apporte un témoignage qui vient de ma mère. Donc mon grand-père avait un commerce sur le port de Kérity, donc s'appelait Alain Carlock. Et c'est son cousin qui est le Kerloch décédé. Alors l'anecdote, il y a eu un tocsin, je ne sais pas quel type de tocsin. Mon grand-père donc est venu donner un coup de main pour mettre le canot de sauvetage à l'eau, parce qu'il y avait de la mer. Il s'est aperçu que son cousin, qui était second du canot, n'était pas là. Donc il a pris son capote, peut-être qu'il avait des boutoukinous, il a poussé le canot dans l'eau, il avait de l'eau jusqu'à la poitrine, et lorsqu'il allait embarquer, il y a son cousin Kerlor qui est arrivé, qui lui a dit, c'est pas à toi d'y aller, c'est à moi. Et donc c'est lui qui est monté dans le canot et qui est décédé, mon grand-père a survécu. Et est-ce que tu peux nous rappeler ce que c'est les boutoukinous ? Les boutoukinous, c'est des sabots de bois qui étaient faits avec au-dessus, il y avait un entourage de caoutchouc. Clouté dessus le bois. Qui était clouté sur le bois avec une bande qui servait à faire l'étanchéité. Et donc ils avaient des chaussons là-dedans, mais c'était d'un certain poids. Et ils avaient donc des brassières que j'ai vues dans le grenier de mon grand-père, c'était du liège. C'était pas très facile à mettre. Il paraît que tous n'ont pas eu le temps de les mettre d'ailleurs. Et pour ramer, c'était autre chose. Oui, il faut se rappeler que c'était à la rame, effectivement. Hein. On ne se rend pas bien compte. Mais Mayon, vous avez Franck Nicole, mais et on a dit à les jours de l'heure viendra et à Wemest par Arche d'Alliance. Laurent Coupa, nous ont fait de ma famille, mais là on avait dit de la fleur à Internet, il vous le pile. Bet Sant-Martelod neus bet an Légion d'honneur. Sûr qu'il daou petit. Daou, bien sûr. Rien parce que bet Bon, est-ce qu'il change en temps de... Ha pa welo ar Oui, giletoù. Tamm liej. Skol, tout ar martolod a noe o gilet skolch. Hag ar boabad, ba on bet, enfin ba on bet, ya, ba oen prezident a OPT des pêches, ba oe lak deut obligatoire evit ar gilet da ur martolod, voulait ket lak la oe zeu, ben ma voez bet ba giz a porter-se, ben il lak ar gilet savodej. Me moa atou. Seul penaos, a zo formidable gwell an dra, Gwir, peogwir. Oui, c'est l'époque. Ah oui. Ah bon, ah, non, bon, tu ket oe gerget eus tu, setu les eus Ouais. Soñj bet kroedañ, bet klevet ar martolod koulz kontenad da ma zud, da kleti, da fam ma zud. Hag an as bet chom a soa bet sailh ar monument-se e oa piano en ivez da pas hag neud ar ger roman wala din a-benn ah te son an evel ar bet Kerlu ya Kerlu ba paer non hag ar boul ba paer non n'eus ket plak da lakaet paer non tout Laz gant Intron Lazar on bet gant diouzh vein tapen en ar gant an mer sam on veve la mez en ar n'eus ket memes hor plak evit ar paler-mañ zo en den dall an istrel goze da vont voe kin mañ tout da vont. Peus ket laka ur skritell pe ar gevredigezh armet o kad da lakaat Hag houlenn la le Petit Parisien eus bet ober un artikel hag Cap Caval zo bet artikl bet portrechus zo bet etre vele ket o panneau bras Costa an Arc hag da zarel mat fas d'ar mor met ar gom e kad den tennañ kuit a leken mont an evarz ar penn a leken ar ben nam get daouer ar ben gour n'on ket kad da sell d'or on nitra men me gav na zo mez. Rez en teus n'eus ket ur bern tud deus Penmarc'h a oer a zo statut an o bakiridig. Gwir eo, memes goul o veilh gant ar maer gant Itron Lazar nerez. Mais bon, n'eo ket ket traoù. E rez en deus. En fer a zo bord ar mor, hini fell ket e vefe distrujet. Setu ket ar d'ober. Met neus zo c'hoazh hag an mais bon. Ba distrujañ bord ar mor, Ma vefe re a dud da e baser. Setu, e giz e glar, ba deus ket laka ur skritell a zo ba vi N'eo ket respont an tamm. Non, mais bon. Non, gant ket eo an netra. Eh, bon, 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 des phrases, hein. Job. Ha Pouguen, ar monument ar re fusellet, hag aze oa graet hag e kêr e oa portrijoù deus ar vord chevetus d'ar matao penaos yen war mor, savetat ar re all. Hag leiz gwech on bet kas tud touristed pe kamarad deus da vezi evel en ar hag e deus touristed la Pipe amañ, Pipe, c'est un quart d'heure. Vous levez, mais pourquoi il n'y a rien pour expliquer? Gwir eo, gwir eo deus n'eus ket an devezh a zo bet o enfin un den un devezh trist evit tout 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 an dud deus Penmarc'h e me soñj din N'eus ket alies a-walc'h traoù evit d'an dud, voilà. Gwir eo, koulskoude an nevez-se zo bet, n'ouzon ket ba traoù leset evidon eo an daou da... A glevet an artaol boull-sikour. Setu bremañ oigoù, gwerezed pe bigoled ar c'hammegoer a vez. Tu vois? Oui, voilà, ouais, ober tout, parce que peger ober martolod deus ar anv sauvetage, deus Giridi, deus Saint-Père, voe war mor. Setu Orben, Orben Rio ne voe ket tamm tamm tout ba giz giz Kaloti ba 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 sauf dit inget a-raok. N'eus ket ur Orben Orben Vao ez voe voe tout ar re n'eus gwell tout tout enfin Orben Orben n'eus gwell e vab e deiz sur sur sur. Me eo bet un devezh devezh bras met Hag gwir eo ar bapaz zo bet o journalist zo bet collecte bi sikour ar tout an dud torvez a voe. N'am eus bet klevet. Oui, mais ket sûr, int bet tout, int bet tout, enfin tout, re zo oa chom, biv voe bet ouzh an ali, tant ouzh meus ket soñj bi. Ba zo oa ket sur, soñj bet peogwir tant Margrit tant Margrit ar gwreg Tom Michel ba voe deuet ar re a voe maez. C'est chaud ça. Tant Margrit gant he goafoù bigoudenn a voe da c'hoazh war. Je pense que les veuves, excusez-moi, j'ai entendu parler dans ma famille, peut-être que le document est dans les papiers de ma mère, je pourrais regarder, mais les veuves et les orphelins, enfin, je ne connais pas tous les détails, c'est dommage que, comment il s'appelle, Yves Bourlaouen n'est pas là parce que son grand-père, lui, connaît beaucoup de choses là-dessus. Ils ont eu une rente avec un livret. Après, de quel organisme, je ne peux pas trop vous dire ni combien de temps ça a duré, mais j'ai entendu ma mère parler de ça, donc il y a peut-être un document chez moi, je ne sais pas trop. Et combien d'orphelins il y a eu? Parce que Pardon? Combien d'orphelins il y a eu? Alors ça, il y a eu un article très... Dans les journaux de l'époque, ça a été très détaillé. Là, au niveau de la SNSM, vous devez, il doit y avoir, si tu fais partie de la SNSM, il y a des documents qui relatent tout le... Il y a des livres aussi, je ne sais plus dans quel... Il y a des documents qui sont sortis, moi j'en ai à la maison, où tout le naufrage est raconté au fur et à mesure, comment les bateaux ont été secourus, les bateaux ont été chavirés, puis les canots de sauvetage sont allés essayer de récupérer les hommes, ils ont été chavirés à leur tour, et quand il y avait des noyés à bord du canot, il y avait des remplaçants. Donc il y a eu, je crois, 27 marins de morts et plus de 40 orphelins ce jour-là. Donc, en gros, enfin, je crois, il faudrait regarder, il y a des publications assez précises qui même à l'époque, hein, l'illustration ou le Parisien de l'époque, moi j'ai des extraits à la maison, j'ai pas pensé à mener ma documentation. Je pensais qu'il y aurait eu ici dans la salle des choses quoi, là-dessus. Mais c'est bien raconté avec le détail par bateau, des patrons des bateaux, de ceux qui ont été rescapés, avec tous les noms. Hein. Il y a une documentation là-dessus. Et je pense qu'ils ont eu une rente aussi, jusqu'à la majorité des enfants, les mères ont eu des livrets. Après, il faudrait se renseigner pour savoir. Il faudrait peut-être regarder, je ne sais pas. Les listes des morts ont été mises à jour. Les listes des morts ont été mises à jour à Kérity. Ah, peut-être. Moi, je ne connais pas tout, mais il y a des On a rajouté la liste des marins. Mais Mayonne. On a rajouté la liste des marins noyés à côté de la liste des marins des bateaux de sauvetage. Oui, sur le C'est assez récent, oui, sur le monument mort de Kérity. Mais le détail, mais on n'avait pas tout ce qu'il fallait pour faire plus précisément. Mais Penmarc'h avait fait deux revues sur ce sujet. Et puis Carcaval également. Hag ar pennadoù skrivet zo tout, tout an musée zo war-dreñv Poadeno, Sant-Pêr. Mais bon, on a graet ma savet ar musée, setu. Mais Diwar wech, evel an Mayonne, me zo fir oar, Fañch ar Nicole. Ya. Peseurt vog, bog e dra. Berceau de Saint-Clair. Vincent Larnicole, Larnicole. Non, c'est pas cela. Fañch Larnicole, c'était le patron de l'Arc d'Alliance. Non, non, mais lui, il était sauveteur, lui. C'est sur un des bateaux, des bateaux de sauvetage. Ça, c'est les bateaux de sauvetage. Non, mais lui, il était sauvé. Lui. Il était sauvé. Ah oui, il était sauvé. Ouais. C'est pour ça qu'on ne pas trop le nom. Là, si, c'est il y a les morts. un paragraphe dessus. Là, c'est les... Oui, mais dans le document. Ah bah non, il faut pas... Il était sauvé. Oui, et il y a un livre aussi de Chatin qui a fait Naufrage et tempête. Et là, il y a un article aussi sur cette tempête, enfin, ces naufrages. Que vous pouvez lire au fond. Ouais, après. Oui, on ne voit rien. C'est trop. Le floch, le floch, oui. Le floch, qu'on a mis, c'est pas le floch. Et je vais reprendre les bateaux de sauvetage. Oui, galette. C'est écrit, hein. C'est comme ça. Mais tout un neuioù-se a ve kaer oa elioù e Penmarc'h, Kérity. Kalvé a zo skrivet e Z ato, amañ. Bi zo Kalvéoù oa e Z e fin ar ger. Oui, peut-être zo, on parle de Kalvé. Ah ya. Ah ya. Une orthographié avec le Z, hein. Normalement, là, c'est lui qui a sorti mais c'était EZ. Ah, oui, mais il y a écrit calcul aussi. Et là, c'est Mais donc là, c'était Oui, oui, ça c'était tous des gars de Kiriki, c'est-à-dire. C'était même pas des gars de, enfin, de Pamar ici. Ouais, ouais c'était tous des gars de Saint-Pierre et de Kiriki. Gasou pas trop penaos vel ar dra e brezhoneg. Et à Calves. Mais skouer hag a sous-patron. Et et meskouer. Second. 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 Vous êtes penaos vel ar. Les faillots. Elmes. Elmes. Tu Elmes Tour maintenant. Ça, c'est au nord de Keriti. Dra zo ba... Ar Banabri, Poano. Ah, je dis grave, Mais tous ces gars, enfin, c'est qu'ils sont perdus évidemment, mais les rescapés, ils n'ont pas, ils n'ont pas vécu beaucoup, ils sont morts assez jeunes aussi, parce que pour le cinquantenaire, il y avait juste que mon oncle qui était, c'était le dernier rescapé, en vie. Ouais. Donc ils n'ont pas été très vieux, je pense pas. Et combien de rescapés il y avait eu? Mais oa ket dek. Ni bet ur dek, ouais, zo ket. Ar bagou savetej zo bet drailhet, hein? Ar bagou savetej, hein, setu hag gomprenan ket pe gomprenan ma yon, ga i bag pesketer, hein? Ja. E ba, neus all a savetet tud a deut in dro. Tu, Ur plat, ouais, non? Il fait ur plat, hein? Ah non, on bag... Ouais, ur plat. Ur chaluteur, c'est vrai. Ur chaluteur, ouais, ouais. Hag, Bihan, hein. Un a zo et ga ur plat, ouais, hein? Ah, non. Fil espagnol. Klask espagnol Ya, cherta, ya. Mesk a ran traoù. Ouais, c'est... Enfin, non, mais j'ai ce qu'il y avait des documents, il compte à tout un traoù, pe oui, nous ont ket penaos, enfin penaos, e oa fet penaos, enfin tout, piou de sauveté, piou zo kot, penaos, nous ont ket. Non, mais j'ai... Alors, venu brao da gouloz da penaos e oa fet tout an drae. Moi, il zo war da klas tout an drae, Setu, bre, vraiment mont da vel programme ar gwener da zon, ar filmek kenta, a vo savataj ar chaluteur Huerta, gant Jean-Lucas, a preget gant Michael Arouet. Setu un razo ar memes istor eget egiz noe gwell ar bloaz paset ur film brao e ga an neil film a vo Maria ne Du. Maria ne Du. E galleg Maria fil noir. Dra zo diwar-benn ar broderezed, ar maouezed a brode. Setu ur gontadenn savet gant un den anvet mat Per Gouletker, hein, Pierre Gouletker, a troet e bet e brezhoneg gant Michael Arouet aussi. Pierre Gouletker a zo penaos vel ar na e galleg meus disoñjet ve, e brezhoneg ve. Un archéologue, un archéologue a wir kalz tro, kement a dro, setu neus e deut da ve konteur, pe gwir ar pezh noe kaet giz archéologue den e revan, setu giz konteur e kad al ar kalz tro, hein. Gwir e teubik dra erre. Gwir e teubik e teub konteur, pe gwir... E... Ar pezh a... Bon, voe pret deus Michael Arouet. E ya. An bennak voe ne fe. Plij anezhi da selaou tud a brezhoneg bro Vigouden. Ya. Hag Mikel ar Roue vo brezhoneg ar vro. Ya. N'ouzon ket ma peus gwelet ar filmoù Montpré amañ. Non, non. Ah nann, Lili n'eus ket gwelet ivez, ya. Ya, brav-tre, dav eo selaou neuze. Ya, hag ar preget mat-tre gant Mikael, troet ar preget mat, hein. Ya. Prezident ar musée Pascal. Metra. Labour a zo e-barzh, ne vo ket prezident. N'eus eus ket bet. N'emañ ket bet eus Ah ya. Ya, ya. Ah ya. Ga o chom e Treigad e Gredon, hein? Pe e Ploven? Plovan. Plovan, ya. Nerzh 'neus oa, hein, startijenn 'neus oa, hein, ya. Hag ar film tri, ur film brav-tre ivez hag un tammig barzhoniel politik ma 'peus c'hoant. Ar vein zo hentoù ar sklêrijenn. Ar vein zo hentoù ar sklêrijenn. Troet diwar ar galleg, n'ouzon ket piv 'noe skrivet e galleg, gant troet eo bet 'vez gant Mikael ar Gouer. Skrivet eo hentoù. Met krediñ a ran e lâr hentoù 'ba'r film 'vez. Met un dra zo ur brezhoneg un tammig nann, ur brezhoneg un tammig standard evit ober filmoù eo dav a-wechoù ober un tammig standard hentoù hentoù. Me 'm eus skrivet ar pezh zo lakaet war hag ar Ya, met bar film n'ouzon ket mui penaos e lâr Mikael. Met hentoù hag hentoù e komprenet mat-tre hein. Ya. Pas atav hein. Ya, pas gwelet vo hag klevet vo hein. Ya, met plijet plijet eo ober e-giz-se hein. Hag setu an henchoù-se a zo henchoù Ar vadalenn. Setu krog a ra ar film gant fotoioù deus ar peulvanoù, ar menhir, ar menhirioù, ar menioù hir. Hag an askuit war war Pinisti Gwengamp Bazen. N'eus ket dit penaos e lâret les vitrailles. Les vitraux, les vitrailles. Ket fall vet. Ket gwir Ya. Gwir livet, ya. Re Bazen, ur film, ya, Kar-tre. Hag ar film diwezhañ a zo berr-tre, enne n'eo ket bet diskouez diskeudet war Malamok oa. Memor diskaret. E galleg n'ouzon ket mui penaos ya, mémoire altérée. Memor diskaret. Barzhoneg skrivet a zo bet skrivet gant Christian Le Duo. Christian Le Duo, anvet eo e-touez ar re a skriv barzhonegoù, barzhonegoù les poèmes. Lakaet eo bet e galleg, nann, e brezhoneg gant Mona ar Beg eus Kemper e Gredon. Setu m'emañ altéré ra zo ur bourmenadenn 'ba Bae Gwaien hag ur barzhoneg eo bet lakaet gant Mona. Setu tout ar pezh am eus da lâr, met dav eo deoc'h dont niverus da wel. Ya. Oui, oui, un aotrou Troal a voe beleg ba Tregot. Ha eñ e overennoù voe e brezhoneg tout. Ha war wech ma lâret, an dud perc'henn a henchoù, ha n'eo ket brezhoneg henchoù, a voe ben Boys, hentoù e skrivat, evel lâret. Non, mais bon, bah. Ya. Kontadennoù skrivet gant Jezegou. Ur beleg, penaos e lâr n'eo ket ur ure, ur rektor e Pont-Aneg. Dija, disoñj am eus da lâret eñ deus skrivet ar C'hrist d'an Indianed pa oa 'ba bro Perou. Ul levr brav-tre bremañ. Met n'eo ket bet embannet Jean Kellin, n'eo ket bet embannet. Yoann Troal, beleg Tregot. Klevet 'meus ra, lennet 'meus vez netra met n'eus ket forzh mui. Ya. Hag kontadennoù Jezegoù a zo brav da lenn 'vez, met a-wechoù eo un tammig gallek 'vez e-keñver ar grammaire ma 'peus c'hoant. Ya, setu goulennoù 'peus c'hoazh? Ya, da bet eur giz eo un dra a remplace abadenn l'abadenn ingal. Setu da bemp eur 50 benn digwener. Hag ar gwener goude a vo evit ar gentel. Setu cheñchet un tammig an traoù perak. Peogwir ar re 'neus gwraet ar film a ya kuit. Setu pizet oent da lakaat un dra deus tu vert. Setu 'vit promenadenn 'vit gwelout mail penaos 'meus lâret ma tousenn Lorette, Loretta, dav deoc'h lâr din ma 'peus c'hoant mont. Ma zo 'benn disul, disul an 20. N'eus ket soñj mui Fervanugenn? An 20 sur eo? Ya, ya, mat-tre. Hag Lorette ha Loretta n'ouzon ket per a zinifi, met gwelet 'm eus e galleg kozh ha Lorette oe anv ur pesk 'vez, ur pesk stêr, ur pesk river. Met disoñjet 'm eus peseurt pesk eo peogwir n'eo ket an dluzh. N'eo ket an eog, n'eo ket penaos e lâr brochet dija. Ar begel. Ar beg, begel, ya. Begel, nann. Ga n'eo ket la loz 've, ga ne gan ket un anv aet eo metra. On ne trouve pas dans les dictionnaires. Enfin, le mot lorette, on ne le trouve pas dans le dictionnaire. Par contre, c'est l'équivalent d'un autre poisson, mais j'ai oublié. Un poisson commun, ya, mémoire TV. Mais mémoire diskaret. E pelec'h emañ ar vein Laneko an anv-lec'h? Anv ar lec'h pelec'h emañ Ya. Mais n'ouzon ket pelec'h eo, pelec'h emañ, n'on ket bet... Ba Plougouarneg eo, hein. Met... Hag n'eus ket mui tamm loen 'barzh? D'am soñj e Varchatou, hein. Troiñ a ra to ar bod, bifar dredan, bifar électricité. Ah, tredan a ra, ya, met metra ar greunveg, hein, n'ouzon ket. Met tredan a ra, ya, a zo sur. Hein. Anat. Ha gwelet vo. Ah ya. S'il vous plaît, je voudrais vous dire quelque chose. Oui. Si vous voulez me passer le micro, parce que comme j'ai un problème d'audition. Oui, donc je me présente, là, je suis Maurice Stéphon de Saint-Pierre, donc, et puis un collègue de conseil municipal de, avec Robert. Donc c'est à propos donc, des sinistres de 1904 et donc de 1925. En 1904, les gens étaient très surpris. La mer leur est tombée dessus, il n'y avait pas de vent. Ici, vous dites en 1925, le sinistre est arrivé, ils sont partis en pêche, le temps était beau, et puis finalement, ça les a surpris. Alors ceci appelle une réflexion, à savoir donc comment fonctionne la houle. Il faut savoir que la houle, c'est un phénomène qui ne s'amortit pas. Autrement dit, ce phénomène peut naître, si vous voulez, aux Antilles, peut naître n'importe où en Atlantique, et nous arrive dessus sans qu'il y ait amortissement. L'amortissement ne peut se faire que par frottement mécanique. Autrement dit, quand on fait les calculs, on s'aperçoit qu'il faut faire à peu près 2 ou 3 fois le tour de la Terre pour amortir la houle. Donc les gens ont été surpris, forcément. Et ils ne pouvaient pas le savoir. Donc ça vous arrive n'importe quand, et ça peut arriver encore demain, n'importe quand. Alors ça, il faut savoir que ce genre de type de sinistre, qui est donc se produit les jours où apparemment il fait beau, et que ça vous tombe dessus en l'espace de quelques heures, vous n'avez pas le temps de réagir. Hein, surtout donc. Alors maintenant, ça va mieux parce que côté météo, on a finalement des auscultations de l'Atlantique assez facilement. Mais à l'époque, ils n'avaient rien. Autrement dit, ils ont subi tranquillement. Alors, on peut dire aussi, quand ceux qui ont connu ou entendu parler de ce qu'on appelle la houle ou les vagues scélérates, que les vagues peuvent s'additionner. L'énergie des vagues, elle est énorme, elle peut s'additionner. Donc, on peut arriver à des valeurs, prenez 1 mètre de large d'une tranche de houle, on peut avoir en Atlantique, avec des houles très fortes, 200 tonnes par mètre de large. Donc c'est phénoménal, et c'est comme ça que vous avez même des gros bateaux, des cargos et des machines très puissantes. On voit le château qui est en moitié défoncé, les hublots démolis, enfin donc c'est quelque chose que je voulais vous dire au niveau de cette houle. Donc on ne pouvait pas prévoir à l'époque ce genre de sinistre, hein. C'est malheureux, donc il faut savoir comment ça fonctionne un petit peu, et donc ce côté scientifique, maintenant on en sait un petit peu plus sur ces problèmes. Voilà, c'est tout ce que... En 1904, c'était différent. Oui, mais en 1904, c'est peut-être un peu différent, mais néanmoins, il n'y avait pas de vent. Ça, c'est une chose, c'est phénoménal. Alors en 1904, il faut dire aussi que le sinistre, bien sûr, a touché les gens, parce que quand on regarde la chapelle de la Joie, les anciennes photos de l'époque, il n'y avait pas de mur, il n'y avait rien du tout. Donc c'est passé sur le point bas, hein, puisque la zone de la Joie, c'est un point bas, après on s'en va vers les marais. C'est arrivé bien sûr à Saint-Guénolé aussi, parce qu'il n'y avait pas de protection. Hein. On va dire la grande passe était grande ouverte, hein, donc il n'y avait pas de souci, ça rentrait tout seul là-dedans. Enfin voilà un petit peu, donc c'est le côté donc, scientifique. Hein, donc pour tout vous dire, donc moi je suis ingénieur, si vous voulez, de l'école centrale de Nantes et puis un ancien prof des arts et métiers. Donc j'ai fait de l'industrie, mais j'ai également fait de l'enseignement après, donc ce qui explique que je vais vous dire ce propos. Mais je tenais à vous le dire parce que j'avais suggéré à monsieur le maire de faire un entretien à ce sujet, mais il n'a pas voulu m'entendre. Donc il dit que l'altimétrie et puis la houle et les vagues, c'est quelque chose qui ne l'intéressait point. Mais je pense que ça peut intéresser que la population de Penmarc'h, et je ne désespère pas un jour peut-être de vous exposer ça un peu plus, de plus près. Donc voilà, merci. Ça aurait été intéressant de vous mettre au breton, parce que nous, notre but ici, c'est de parler breton, et donc ça nous aurait très intéressé, quoi. Ah ouais. Ouais. Mais c'est vrai partout, hein. Alors merci, parce qu'ils avaient été formatés à Quimper à l'école normale, on avait le résultat. Bien assez, oui. c'est regrettable parce qu'on n'a pas pu échanger. Finalement, on a perdu, je dirais, une partie du contact avec la famille. C'est dommage. Et il faut dire que le breton a été conservé sans faire, disons, de publicité pour les uns et les autres, mais il a été conservé par le clergé. Parce que si vous vous rappelez les anciens, il y avait deux sermons. Il y avait le sermon en breton, un petit peu court, il y avait le sermon en français. Et mon père, il me dit que j'ai eu le catéchisme en breton. Donc il y a eu une conservation de la langue par transmission par le clergé. Et là, il y a une résurgence de toutes les langues régionales, que ce soit les langues du sud, les langues du Il y a effectivement un besoin de retrouver ce... Résurgence, résurgence, mais sans aide, sans aide de l'État. Il faut qu'on se débrouille. Résurgence, mais bon... Et quelle voix Ah ouais, mais on ne sort pas une langue comme ça. C'est dommage, c'est dommage. Alors, donc... Mais c'est sûr que je vous aurais proposé d'intervenir ici, mais égal, mais que pour se perdre. Donc, c'est comme ça. Je vais faire avec. On est trop vieux pour revenir en arrière. Oh, mais qu'est sûr, hein. Non, mais nous, c'est fini. Je dis, on ne peut pas se remettre à l'âge que l'on a. Oh, 11 heures, hein, je moi, je te mettra. Hein. On a un pied dans la tombe déjà. Non, non.